Marhiti-hiti goa ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di purbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo ni na Tuhan Jehovah, hehe maho, marsin nondang maho, ay na Roma na manonangiho, jala hamuliao ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. Tuhan debata, ama nama harasi roha, hudok kami mau lihat tuho, sian nasa roha nami. Ale di jauho kami sian haholomon, tuhati uron. Mari tehite anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai tondi menabadiai mahami, asalam ganda haporsion nami. Jala asam lambadia parangenami, unang marlindang binaheni portibion. Asa saat kami, rahap dohot akan aporsea di goarmu, Tuhan ngoluan nasora sudah. Mari tehite anak kolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tagion hamu ma sikat ni patik ni dibata ima nadia ayat sian 5 Musa 10 ayat 12. Nuaing pe ale Israel ahadona pinangido ni Jehovah debatam sian ho dang asal mahrabiaran ho tu Jehovah debatam jalamar parange ho disaluhut dalanna uhut maroha haolongan mida ibana dohot mangelui Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem ima saatna. Rap magidogugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau nahumbar tepatikmi. Amin. Dari kota
Tato potima dosata dijoloni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang pargogona sohatursan pardengan basa doho jala roh disalelelengna doa sini roham saya marpa muati maroham di hajato nami jala saya unang be ingot aka dosa nami ai jot dohami mardosa maradaponho jala jot dohu sungguli hami rimasmu maritesian pangalesion nami di hatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalesion nami unang alang asini roham saya urupi mahami oh ale Tuhan debata hatu nami paluhami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegi mahata baga-baga taringotu hasesa ini dosa. Songonondo pakaholong ini dibata di portibion. Pola do anakna nasa sedai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan nasa leleng di lelengna di ibana. Asa ngapon ma di debata na di kicang. Tabegi mahatani debata nagabe turpuk manang epistel di hari mingguon ima nanianet sian pesalmen 20 sia mamukasiat ayat sada 1 ayat 10 sada. Pesalmen 20 sia ayat sada 1 ayat 10 sada tahjama marsingkat sorin. Suara ni Jehovah di bagasan ronggur ende sian si David. Lehon matu Jehovah hamu ale aka anak di debata lehon matu Jehovah hamuliaon dohot hagogoon. Lehon matu. Suara ni Jehovah do di atas ni aka aek debata ni hamuliaon parohon ongronggur. Jehovah do di atas aek aka nabolon. Suara ni Jehovah do umpunokon aka hau ares jala dipunokon Jehovah do aka hau ares ni Libanon.
Suara di jauh bado manggura sahon jiham ni api. Suara ni jauh bado mambahen marasar akat ini. Jala di palangan do akat tombak. Jala sude na di bagasan jeronai mandok. Hamulyaon. Lehoni Jehovah do sogot pargogo tu bangsonai. Tu pahani Jehovah do sogot bangsona mardame-dame. Ima sahatna. Martua do akan atumayon hatani di bata jalanong puoksa. Amin. Tidakon ma aposiotai, songonahin tidakon ni dongata sa porseaon di sandok pertibion, rapma hita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parugo na suatu dosan, natu mapalangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah dasa sadai, ima natinugo ni si Maria, nagabe-gabi yang sianton di perbadia, andorang sawuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguan di silatus. Nama tetar paja lo ibadah di au pinasilang. Na tua na tohru di tanong. Na mulak mangolu di are patulohon. Nama naik tu surgo. Lahuru siamun de bata jaoba. Amanai pargogona satu desani. Di sima ibana pai molak sogo tanoon. Mangumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi perbaidia. Jala dong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, doh dia sayani dosa, doh dia hatai namando, mulak mengulu sogot daging ni halak nau mate, doh dia ngeluar na sola sudah. Amin. Horas madihita salutna. Tikting dihita di minggu Parjolo dung Epifanias. Parjolo, topik minggu kehendak Allah digenapi di dalam Yesus. Hati gorani debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Mortolu B, minggu depan tanggal 15 Januari, ibadah kebaktian hanya dilaksanakan satu kali pada pukul 10 sekaligus untuk ibadah syukuran Bona Tahun. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Untuk mengingatkan persembahan sudah dimulai untuk tahun ini. Untuk sentralisasi hari ini kita akan memberikan persembahan dalam satu amplop sesuai dengan kesepakatan di Sinode Godang. Nanti setelah kebaktian
Hari ini pukul Minggu 8 Januari 2023, gereja kita akan melayankan kebaktian penghiburan kepada keluarga Situa SPH Marbun, keluarga Situa Dr. Marbun, dan keluarga BH Simorakir, seluruh jemaat dari WEK Mabanseltim, Sarijadi, dan Bumi Siliwangi diundang untuk ikut menghadiri penghiburan tersebut. Nomor 8, untuk mengingatkan, hari Sabtu tanggal 14 Januari 2023 pukul 9 kita akan melanjutkan rapat huria untuk penetapan program dan anggaran huria. Gereja kita menyampaikan untuk mereka yang akan berulang tahun pada minggu ke depan, gereja kita menyampaikan selamat dan pesan dari gereja kita untuk mereka yang akan berulang tahun dari Mazmur 16 ayat 11. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Untuk keuangan, penerimaan gereja kita seminggu yang lalu, pertama untuk huria sebesar Rp35.351.700, untuk pembangunan Rp4.155.150, untuk kantor pusat Rp12.041.150, dan lain-lain sebesar Rp900.000. Apabila ada kesalahan dalam pencantuman keuangan, jemaat diundang untuk menyampaikan, memberikan koreksi kepada kami di gereja ini melalui bendahara atau melalui kantor gereja. Kita berdoa. Allah Bapa yang surga, Allah yang Maha Kasih, pada hari ini, hari Minggu, kami memperingati Epifanias. Engkau Tuhan yang menyatakan dirimu bagi kami, umat-Mu. Engkau hadir tengah-tengah kami. Engkau yang memperkenalkan diri, bukan kami yang mencari. Karena kami adalah istimewa di hadapan-Mu. Karena itu Tuhan, ajari kami untuk selalu memahami bahwa kasih-Mu yang besarlah yang membuat Engkau mencari kami. Biarlah kami menyambutnya. Biarlah kami menyambut kehadiran-Mu di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah keluarga, dan setiap langkah hidup kami. Kami bersyukur Tuhan, pada akhir tahun yang lalu, pemerintah kami sudah menyatakan PPKM berakhir, namun COVID masih juga melanda, walau tidak terlalu menakutkan. Kami bersyukur Tuhan untuk semua yang telah dilakukan oleh para pemerintah, oleh berbagai pihak yang melakukan upaya terbaik untuk melawan penyebaran penyakit tersebut. Biarlah Tuhan, apa yang kami lakukan berbuah di kemudian hari. Kami bersyukur Tuhan, karena Engkau memberikan pemerintah yang baik, yang memikirkan rakyat, dan biarlah juga mereka tetap dalam pelindungan tangan kasih Tuhan. Mereka diberi kepandaian dari surga untuk melaksanakan otoritas yang Tuhan berikan untuk menjaga ketertiban dan membangun bangsa dan negara ini. Kami bersyukur Tuhan, kalaupun para ekonom dunia akan memperkirakan bahwa tahun 2023 ini adalah tahun resesi, beberapa ekonom mengatakan Indonesia akan mampu melampauinya. Tuhan, biarlah itu tidak hanya satu perkiraan, tetapi melalui kecerdasan yang Tuhan berikan kepada pemerintah kami dan melalui kerja keras seluruh bangsa Indonesia, biarlah kami dapat dilalukan dari masa resesi yang
diperkirakan akan melanda dunia pada tahun ini. Biarlah semua Tuhan, kami melihat Engkau berkuasa di seluruh dunia ini dan Engkau menguasai apapun yang terjadi, dan kami boleh melihat kemuliaan-Mu di tengah permasalahan ekonomi tersebut. Kami berdoa Tuhan untuk berbagai korban gempa yang terjadi di waktu-waktu yang lalu, di Tarutung, di Cianjur, dan berbagai bencana alam lain Tuhan, banjir rob di Jawa Tengah, semua Tuhan sepengetahuan-Mu. Namun Tuhan, ajari seluruh bangsa Indonesia untuk peduli pada lingkungan, ajari kami semua untuk mau berbagi, peduli pada mereka yang menjadi korban, sehingga korban boleh merasakan kasih melalui sesama manusia. Kami berdoa Tuhan untuk saudara-saudara kami yang sakit, untuk Amang Pendeta Vandalen Gultom, untuk Amang SR Sibarani, untuk Ibu RS Hombing Boru Pasaribu, untuk Rimosa Dolok Saribu, untuk Ibu Sitorus Boru Tambun, untuk Ibu Hutauruk Boru Tobing, untuk Ibu Sihombing Boru Simanjuntak, untuk Bapak Simbolon, untuk Ibu Silombolon Boru Pasaribu, untuk Ibu Manulang Boru Tambunan, untuk Ibu Tampu Bolon Boru Samosir, untuk Bapak D. Pakpahan, untuk hamba-Mu Situa Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, untuk Bapak A. Manulang, untuk Ibu Sinaga Boru Nababan, untuk hamba-Mu Situa KM Panggabean, untuk Ibu Situa CL Situmorang Boru Pakpahan, untuk Ibu Siregar Boru Aritonang, untuk Bapak SPH Marbun, untuk Ibu Tabarat Boru Siregar, untuk Bapak WHS Tampu Bolon, untuk Ibu Ersinaga Boru Siburian, untuk Ibu Sinaga Boru Napitupulu. Tuhan, apapun yang terjadi pada mereka, di tengah sakit yang mereka derita, baik sakit karena masalah fisik maupun karena tua, Tuhan selalulah mendampingi mereka, biarlah mereka merasakan sungguh Tuhan dekat. Apapun yang menimpa pada diri mereka, Tuhan selalu berserta dengan mereka, sehingga mereka selalu merasakan kasih Tuhan. Kami berdoa untuk jemaat yang merindukan anak, untuk anak kami Timothy Simbolon agar lebih baik berkomunikasi, dan mereka yang belum mendapatkan pekerjaan dan teman hidup. Kami juga berdoa Tuhan untuk tempat ibadah persiapan HKBP Lembang, dan untuk jemaat di persiapan HKBP Lembang. Biarlah Tuhan, mereka boleh merasakan kasih Tuhan melalui perkembangan yang terjadi di jemaat itu. Pakailah semua hamba-Mu, para pendeta, para penetua, untuk boleh menggerakkan jemaat itu untuk bertumbuh dengan lebih baik. Terima kasih Tuhan, kalau sebentar nanti kami akan mendengarkan bersekutu dengan firman-Mu melalui khotbah yang akan dibawakan oleh Pendeta Siregar. Biarlah hati kami Kau penuhi dengan Roh Kudus-Mu, sehingga kami sungguh bersekutu dengan Engkau. Dalam Kristus kami berdoa. Amin. Saya
Damini debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Adorang sojina haturpuk. Jamida di mingguta sadarion. Ala oddo pera. Oddo minggu parjolo di hita tahun 2020 tahun. Jaloddo pehami parjolo ro di tahun non. Tuhuriat tadi son. Ala ni hupasahatan matuhita. Selamat tahun baru madihita sa dunia. Hata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion. Ima natar surat di Evangelium ni si Matius. Biddu tolu ayat 10 tolu saha rodi ayat 10 pitu. Songonon ma didok disi. Ujui ma ro Yesus sian Galilea. Tu batangai Jordan. Laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes di dokma. Ahu donian patu di diomu. Hape ho ro maddapoton ahu. Alai diduk Yesus mamanduk ibana. Songoni majolo. Ai tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi dioloi ma ibana. Asa dung tardi di Yesus pitor hehe ma ibana sianaiki jala muka malangit. Jadi tarida ma mijur toddi ni dewata songon darapati sumonggopi ibana. Laos makuling ma suara sian gijang di dokma. Oddo anakku haholongani. Halomoan ni rohakku do ibana. Di sido sahada. Hamo kadungan sahapor siyaw di bagasan goar ni Tuhatai Yesus Kristus. Sa minggu pasma naung tadalani tahun 2020. Totu di bagasan nasa minggon nunga ragam akan nataida. Ragam nata hilala bahkan ragam doh nata jalo. Alai molo di luas debatado pe hita mangulu gumajang dupe dalanata taunon. Jala gumodang dupe nanaing idotta. Gumodang dupe nanaing pakilala honotta. Gumodang dupe nanaing jalotta. Tungpe naung saminggu tadalani taunon. Na pasti danga pala taboto pre manangaha naneng masa. Takuboto tahe tungadung hamuno boto sa ahanan yang masa marsugut do haduan pasti do takta boto do be tutu song data begina kin ditangiang ni situata hadung do kana malo nama coba memikirkan ada resesi ekonomi di tahun non gudang do piak kapan dapot ni kana malo nabui tajalo hita jala terjah hita. Alai saluhut nei holan prediksi dope kan, hola perkiraan dui, hola perhitungan logika dui. Nah mungkin bui masa, mungkin dope, alai mungkin do dan masa. Alani aka pikiran ya kana pistari doh aka na tajalo aka pikiran di jolmai. Lahu para didirita may lahu majalo aha naneng masa di tahun 2020. Jadi molonungan kita bagi di tangiang doh ditajaha jaka media ya itu mempersiapkan kita, mempersiapkan diri kita. Alai songon halak na porsea hita hamo kadungan takasdo taboto holat tuhat taido nau boto aha naneng masa holat tuhat taido ala ibana do manoppa ibana napuna huaso jala guru di ibana do saluhut naneng ro bahkan nang jalota kana denggape sian ibana do halani mahamo kadungan tabadu matu guar ni minggutta Minggu Epipanias di bagasan tahun neng patar di hita waso
dohot hagugoon ni Tuhatai. Molo ta sadari golap dope di hita tahun 2020 jalarak taboto dope ahana neng masa nuaing di situasi nasota botoi naso marhatot tuani tui se mahita mangalu-alu tui se mahita mangido pangurupion lahu mangadupi akana naing masa nasota botoi dope tujolma na kita dok hola prediksi perkiraan dope alani hatani debata mangurupi hita hatani debata nakin nata jahaima manugu-nugu hita tui se hita mangido pangurupion doho mangido gogo mangadopi akan nanaing masa tung takasdo jalati kosdo dapot tita alus sian hatani debata na tuk mangurupi hita na tuk margugui huk kita na tuk mamasu-masu hita doho mangadopi saluhut ima Tuhan ta Yesus tangadong nasing undang pangido siya namalo ni Portibio. Namalo ni Portibio punya kelemahan. Alai marhite-hite hata ni debata pangido ma pangurupion gugu siat Tuhatai. Jalaido ipolani trupuk jamita sadarion. Topik ni mingguta sadarion didok hati goran ni debata dipasikop dipahot di bagasat Tuhan Yesus. Alani buasa holat tu Tuhan Yesus kita mangido pangurupion. Himaju suku-suku tadi buasa ikut tu Tuhan Yesus. Kenapa kita harus meminta bantuan, pertolongan dan berkat hanya dari Tuhan untuk menghadapi apapun yang akan terjadi pada tahun 2023 ini. Hatani debata tung takasdo. Jala tung sitong do mangalihon alus nabui mangurupi kita. Nabui margugu hiyok kita. Diamai. Buasa holat Tuhan Yesus. Tu Tuhan Yesus kita mangido pangurupion. Ibana do na perjolu. Ibana do narade di bagasan hatoruhon di roha. Pasobok ko dirina songojol mapardusa lau paluahon. Ibana rosian banua gijang. Rotu Portibio. Dipasobok dirina songon halak pardosa. Dengan tujuan apa? Adalah untuk menyelamatkan. Odo na dapot kita sian hata ni debata sadarion dinanidokna. Ujui maro Yesus sian Galilea tu batang aik Jordan. Laho padidihon ibana tu si Johannes. Ahadon yang merengot tayo di sihamok kadungan. Ibana Tuhan dabadia. Jalan amar mulia. Ro di bagasan hatoruhon ni roha. Dia samakan dirinya dengan orang berdosa. Jala pola sahat tu nama jalo padidion hamubaun. Songonak kajol manatorop. Hanya satu tujuan. Laho baluaho jolma sian akkadusana sidabi. Dang namar dosa tu hatta. Alai roi bana songon halak perdosa hanya dengan tujuan untuk menyelamatkan manusia orang berdosa itu. Itu yang pertama. Kenapa kita harus kepada Tuhan meminta pertolongan, meminta bantuan karena Dia datang untuk menyelamatkan kita. Yang kedua, ibana ro pada meho jolma tu debata. Dia datang untuk mendamaikan manusia dengan Allah. Tarida dusian akka napinapatar ni hata ni debata di jalo tu hatta Yesus padidion na badie. Didok asa duk tardi di Yesus pitor hehe may bana siya naiki jala mukap malangit. Tarida ma mijur tod di ni debata songon darapati sumonggopi ibana. Laus makuling suara sian gijang madok odo anakku haholongani halomoan ni rohakku di bana. Ahado na nang beringot tadi si. Na parjolo mukap langit. Humapatarida hon bahwa Tuhatay padamehok kita. Parjolo idok mukap langit. Namar lapatan dui ala ni dosa ni jolma langit
Ima simbol inganan ni debata nabadia, saliling naut tertutup. Putus hubungan ni jolma doh portibion. Alai dung ro Tuhan ta Yesus. Lahu patulus sosakat ni debata. Na terjadi aha. Langit. Banua gijang na terkunci saliring naun. Gabi terbuka. Mukap langit. Gabi terjadi hubungan komunikasi ni jolma. Doho debata. Jala komunikasi ni debata. Doho jolma. Idolapatan ni nani dok naison mukap ma langit. Pada mehok kita tu debata. Didok musem mijur nakok tuat tod dini debata songon darapati sumunggopi bana. Ahadolapatan ni. Omma papatar hot tu hita humwa kadongan. Huwaso dohot hagogoon ni debata lap ho pada meho jolma tu debata di pasaha tu Yesus. Melalui roh Tuhan. Melalui hasangapun di debata. Marhite-hite tod dini debata naumia di bagasan diri ni Yesus Kristus laho pada meho kita. Jala didok muse oddo anakku haholongan ni rohaku. Jala lomodo rohaku di ibana. Ahalapatannya. Oma buktina bahwa Tuhan Yesus mempercayakan kuasa untuk mendamaikan dia. Mendamaikan Allah dengan manusia. Isei ima anak haholongan ni debata. Kita kasta bereng. Buasa hita ikut tu Yesus ibanado na pada mehok kita doh debata diukap hubungan yang tadinya terputus terhadap Tuhan. Na patuluhon hamuak kadongan buasa hita ikut tu Tuhan Yesus hita mangido pangurupion mangido gogo di bagasa tahun 2020 tolon ala ibana mengajari hita lahu mangulahon lomo ni rohani debata. Ibana mengajari hita lahu mangulahon lomo ni rohani debata. Daud na taida siapa dohan ni Tuhan Yesus ti Yohanes padidi. Sebenarnya tu roh Yesus madapot to si Yohanes di maaw ahadi dok. Ditulak si Yohanes dok. Ho donian napatut madidiaw ninna si Yohanes. Ale alus ni Yesus dia. Songoni majolo ay tamado tapajongjong hati goran ni depata. Hamo kadongan juk do hita mabiar jalanangolo mangulahon hati goran. Manang ala taetong molo ta ulahon hati goran daw masya kita akahasomalan. Ala itu hatta Yesus mengajari doho padamos sotu hita sadarion. Molo ta ulahon laho pajongjokon hati goran. Naho bartulomo ni rohani debata. Tung pese songon namaralo tu bagasan pikirata. Songon namaralo tu bagasan hasomalata. Halai ikon ulahonot tadi. Iko porseado hita hamak kadungan. Bahwa mangulahon nasa naho bartulomo ni rohani debata. Laho pajongjong hati goran. Pasti mangalehon dohok makorhon na dumenggan dihadirion ni jolma. Himahamu kadungan buasa hita tu Tuhan Yesus papos rohata mangido pangurupion nakin ibana roh di bagasan hatoruhon ni roha ibana pada mehok kita dohok debata laos ibana mengajari hita laho mangulahon lobo ni rohani debata. Sude napinapatar doho napinatupan itu hati ima patuduhon balgani holong ni rohani itu hati. Alani maha kadungan molonunga di papatar hata ni debata hanya kepada Tuhan Yesus kita meminta pertolongan, meminta bantuan pada tahun 2023 ini. Apakah sudah cukup? Molo hata ni debata nungata kasta bigi hola tutu hatai hita mengido pangurupion belum cukup. Nuaing dipangido hata ni debata. Apa yang kamu harus lakukan? Jika Tuhan sudah menunjukkan bahwa kunci untuk berjalan di tahun 2023 ini hanya bersama dengan Yesus, apa yang harus kita lakukan? Harus sepatu kota.
Hope hamu kadungan tung takas do hatani debata mengajari kita, mengurupi kita, sipatu pota. Di bagasa tahun 2022 songon hataridaan ni pos ni rohata tu Tuhan Yesus. Na parjolo dipangido hatani debata si ulah honot ta ima ikom mangolu hita di bagasan hasatiaon dohot habuluson ni roha nang di bagasan hatoruhon ni roha. Ini yang Tuhan minta. Apa yang kita lakukan? Kita hidup dalam kesetiaan. Kita hidup dalam kerendahan hati dan ketulusan hati. Hal ini Tuhan ta mengido hita asa satia tu debata tung peragam parukilon, tung peragam ancaman, tung peragam natadupi. Tabereng hadirion ni si Yohanes. Dia menghadapi segala tantangan. Bahkan saat tunamati ibana dibunuh Raja Herodes. Dia tetap setia tu debata mengulahon akka ulaun na pinasahat ni debata tu ibana. Satia ibana makadungan nangpe mangodu ibana mamolus ragam ni akka ela-ela kemawahan. Naguk hidup berkelimpahan di nahumaliang ibana. Alay tabereng do. Hot do ibana hidup dalam kesederhanaan. Tabo to do. Hulik kuling do pahian nate. Si tuak ni loba do si panganon na do si hapor. Apa ini? Ini adalah menunjukkan kerendahan hati. Habuduson ni roha. Totong di tiup ibana prinsip bahwa mangolu di bagasan kesederhanaan mengajari hita lau mangatusi sitong lapatan ni hamorahon. Hulaku salinari hidup dalam kesederhanaan mengajari kita memahami apa itu kekayaan. Hidup dalam kesederhanaan mengajari kita sitong lapatan ni hahipason. Mulumukus do hita talah hafi sudi dang olo sederhana dang olo mangaton na si panganon na hipas. Bagi kita boto hahipason. Hidup dengan sederhana berarti mengajari kita dengan benar apa artinya kesehatan. Hidup dalam kesederhanaan berarti mengajari kita sitong mangolu disikap merasa cukup. Hulaku salinari, puasa mabuk kita neng mamora. Hala kita merasa tidak cukup. Holan nahurang. Om masih ulah honot taham makadungan. Ikom mangolu di bagasan hasatiaun, habuluson, dohot, hatoruhon niroha, dan hidup di dalam kesederhanaan. Napaduahon si ulah honot taham makadungan Kita mau menjadi kawan sekerja Allah. Gabe dongan saulau ni debata pajongjong sakka ni debata. Gabe dongan saulau ni debata pajongjong sakka ni debata nomor lapata dui. Kita mau menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Pajongjong harajau ni debata songon padohan ni Apostol Paulus ima. Mangulahon hati goran, mangulahon hadameon, mangulahon lasni roha di sude perdalanan ni nguduna. Didok Apostol Paulus dada si panganon doho sinumo karajaun di debata alayahado. Hati goran do dohot hadameon, doho lasni roha di bagasat tod di parbadia. Alani ido diajari Yesus hitam adok di jamitana. Jambita dulu sai jumolo ma ahado jumolo diajari kita mangalului ya sai jumolo ma lului hamu harajau ni debata ahalapatan ni sai jumolo lului hati goran lului hadameon lului lasni roha halani gabidonga saulaun ni debata laho pajongjong harajau ni debata iko pukaotai siya tonga-tonga ni keluarga duk salpu siya keluarga marudut may tu tetangga salpu siya tetangga marudut may tu ulaota
Salpui sahat matu masyarakat yang lebih besar. Jala sahat me di Huriau. Suku-suku tate nungata pa jongjong harajau ni dewata di Huriau. Natulima cirina muladong di Huriau hati goran. Muladong di Huriau hadameon. Muladong di Huriau lasniroha. Jabupe buido gabi harajau ni debata. Muladong hati goran hadameon dohok lasniroha. Naing ima datarida, naing ima sulahunota gabe dongan sa ulau ni debata pa jongjong harajau ni debata. Naing taidama ahama upata. Apakah dampaknya yang akan kita terima jika kita mengasahut Tuhan teh, mengasahut Tuhan Yesus di perdalanan ninguluta di bagasan nasa taunon. Tabereng ma, jupak kita ma akka odeng. Daido hatan itu hati, saya jumulu ma luluhamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi abba hononna ma akka odeng. Aha abba hononna. Abba hononna le hononna ma hati goran, le hononna ma hadameon, le hononna ma lasni roha. Ima, nagabi dapat tita. Molo tapangasahot Tuhan Yesus. Molo nunga di papatar Yesus dirida, ibana mata tapangasahon, alani i. Tabba hononna akka odeng tuhita. Napaduahon upata ima. Molo tapangasahot Tuhan Yesus di perdalanan ningoluta, saleleng tahun 2020 tolon gabe jol mana martua mahita. Idaot tama gok hamudiao doho hasangapon ni debata. Jala guaron na mahita anak ni debata. Daodo padohan ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 8 sahat tua ayat siye. Ahdi dok hata ni debata. Aha si paingot ni Yesus. Martua ma parrohana yas aidaonna ma debata. Aidaonna ma debata. Martua ma si bahedame ai guarum manasida anak ni debata. Marjea ma berbeda-beda. Marjea ma si ulahon akka nasotigor. Marjea ma si bahijuk ni roha. Ai guarum manasida ay guarum manasida ya moro dak katigorat taulahon dak kati hadamiot taulahon dang lasni roha taulahon ingot ma dang anak ni dibataho ale anak ni sibulis marjea hita molo neng martua hita payas roham asay daum mu dibata ulahod dame gabe tutumaho anak ni debata. Nuaing molo nunga patar. Tuhita holong ni roha ni debata. Nunga patar hadirio ni Tuhan Yesus di bagasak kita. Atong satia mahita mangulahon lomo ni roha ni Tuhan. Una kolan istilah tadi son akan satia nita. Ya. Tapi reformanda nita. Reformanda takola masih haulong satia. Tapi jangan hanya dalam ngomong. Tetapi harus ditunjukkan dalam perbuatan. Gabe dongan saulau ni debata. Gabe sulahul lomo ni rohani debata. Amin martang yang mahita. Mulai ante madi huali Tuhan nunga hubigi hami hatam. Di papatar ho dirim marhite hatam asa ho gabe dongan nami ho hupangasa ho kami di perdalanan ningulu nami di bagasa tahun 2020 tolong alani asi maroham hodo marhite hatam sitiopon nami ala roho sian banua gijang lahu palua ho kami pada meho kami, dohok mengajari kami. Diajari ho kami, aha nanaing sula honon nami. Alani Tuhan,
todi mima manogu-nogu hami asa gabe dongar sa ulomu hami jala jumpa kami pasu-pasum di sude perdalanan ni ngulu nami mauliate madiho Tuhan amin. Mari demahita laos tapasahat ma peliata. Yesus Kristus hidup raja, pinagangkin Dia mana, magonggomi sasude, magonggomi sasude, jalan sahaja
Kapasahat ma peliatta tutuhatai martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehul-lehul nadenggan, doh nasa uli bahasa na mauli utus. Kupasahat hami ma sian nanile homi tuhami, pilihan nami tuho. Saya jalu may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon hara jauh mo di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehol mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanya dilehon di babataku, hosadaham gogoki, rodi saluhut artaku, upasahat ituho, nasau satoku Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho donya punya haraja dahat ago rodi hasa Mulak mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu syatuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Horas madihita saluhutna.